Nyob zoo na cov kwv tij na, ntawm no mej saib ntawm no muaj ib tug phooj ywg nyob ntawm no tuaj khaws khaws kub hnyiab li no na. Sab ntev, sab ntev, saib tom kuv lub qhov lub maiv no na, saib puas muaj kwv tij Hmoob leej twg tuaj paab txheeb puas nyiaj koj los txug paab na. Nyob saum huab saum cua na, koj tuaj, koj tseem tuaj, koj tuaj txog hnub lawm? Tuaj los txog hnub lawm? Tuaj los ib hnub. Koj yog, koj yog quav hlau. Txom nyem kawg nkaus li na, phooj ywg na. Tsis muaj nam txiv ces txom nyem tshaj plaws li na. Nej paab txhawb txhawb nqa li xwb na, hais yog tias nej twg paab hlub los nrug hlub tus tug kwv no thiab na. Tus no tsis muaj nam txiv, nam txiv tuag taag lawm ces nws mus khaws quav hlau li no xwb na, ces nws xav ko taw los tseem luv hab ces nws mus kev tsis tsis tawv nkaus xwb na, ces tsis pom qab has li cas li na. Puas laj? Koj puas laj? Nws txom nyem kawg nkaus, nws rhuav los ob txheeb nyiaj yuav los qhav qhav li no na cov kwv tij phooj ywg na. Tsis paub tias yog li cas li na. Koj puas laj, koj puas muaj mov noj? Muaj. Koj muab txug coj yuav mov noj. Koj khaws kub hnyiab koj coj mus quav hlau tej coj mus yuav mov noj.